Davies gyda Thomas yn mynd to cefn i Lee Jenkins. Ta neb yn y cwrt Cosby ar hyn o bryd. Danny Hughes yn dod i mewn. Mae'n disgyn i George Harrier Ergyd. Mae'n gwirodd i ar yr amddiffynwr. A mae Llandudno ar ôl 2 funud ar 15 di mynd ar y blaen. Yr Ergyd yn dod i mewn ac yn gwiro yn anlwcus dros ben gan un amddiffynwyr y tîm cartra. Y dechrau'r perffaith i dîm Iwan Williams. Jones ar draws i Kellaway sy'n troi Clark yn gryfach na Bayo, na gyfle i Kellaway. Kellaway ar Ergyd yn fflachio dros y trawst. Neb yn gael o lawr. Yn gryfach na Bayo na dacl. Meddwl nhw'n agos. Wallacott, chwilio am Rwan. Walker, blaen i Kellaway, gwell gan Aberystwyth. Mark Williams ar Ergyd yn chrymannu, mae'n taro'r postyn. Yn erbyn i Ginglwb. O Pearson di giro, ond tipyn gwell gan Aberystwyth. Gweledigaeth gan Williams. I basio'r bel i bio Pearson, ond yn anffodus iddo fo mi darodd i'r postyn. Clark. Harry. I Bayo gyda Thomas i'r chwith yn o Bayo. A gyda gol. Yn ymwneud â'r cyntaf mae'n disgyn i Toby Jones i sicrhau. Yr ail. Yn am y cam sefyll. Mae'r dyfarnwr cynorthwyol di codi Liman. Neith i ddim cyfri. Mae chwaraewyr Llandudno'n dadla. O, mae hwnna yn benderfyniad dadleuol. A oedd Toby Jones yn cam sefyll. Oedd ei weld i ni toedd o ddim. Ond mae'r dyfarnwr cynorthwyol yn gweld y well na ni sydd ar draws y digwyddiad. Bydd y gol na ddim cyfri. Walker yn troi Clark, di ddim allan. Os iddo weld Kellaway, mae'n cerio le lawr y dde. Ond mae da gan Thomas yn ffigio ei hun wedyn. Heibo i Ryan Edwards, bas chwilio am Alun Webb at i cefn i Steph Edwards. Webb ar cyfla, ar bediad o Didog. Ar ei bostyn agosa gan Terry McCormick. Yn hawl so wedi gallu mynd tuag at y postyn pella. McCormick, a Webb yn gysio ddal allan. Mi oedd yn effro o golwr i gadw Aberystwyth yn y gêm yma. Kellaway ar Ergyd! Am gol gan Jeff Kellaway! 4 munud o'r 90 yn weddill. Llandudno'n cysgu ar dafliad. Ar foli gan Kellaway, rei dim gobaith i Sean Pearson. Tor calonus i dîm Iwan Williams. Aberystwyth yn gyfartal. Beth traws ar gig rydd tuag at Danny Hughes. Mae'n disgyn i George Harrier Ergyd. O, ddyn nhw'n bell. Mae'n dreddi dros y trawst. Williams, gwrthi allan. Mae'n disgyn i Danny Hughes yn teipio i Jones, Alun Webb yn y cwrt Cosby, chodi mewn tuag at Danny Hughes, mae'n disgyn i Toby Jones, Jones ar Ergyd, oedd hi ar y llinell. Wirthiol gan Steph Edwards. Ac efallai bod hwnna'n crynhoi tymor Llandudno. Beth ddim yn mynd o'i plaid yno oedd Edwards. Efallai dechrau pwynt i'w dîm. Mae gen y referee swydd anodd a dwi'n mynd un sydd yn licio criticising nhw lot, ond dwi'n meddwl bod hwnna'n penderfyniad anfarth i season ni hyn yma. Peth gyntaf nes i ddrogia, Oli. Peth gyntaf, da ni ddim yn cochi heno. A sy'n ni wedi cymryd pwynt gêm cyn dechrau. Bryd tri yn y rot, 7 gêm, ac does am llawer o hyder yn y tîm fel i disws o dwytha. A gobeithio ddyna ni ddechrau rhywbeth fan. Mae rhaid i ni gael 3 pwynt mewn gema. Achon o 9, dwi'n meddwl ennill tua 56, a wedyn gweld sut da ni'n mynd a gael sut da ni'n sefyll yn y tabl. Fath ydyn dod i'r tîm dwi'n ac o byd ddech, mae'n bod yn ychydig o rot last few games, so mae'n le mynd o drwy stopio'r rot ac fath ydyn kick on o hyn.